Pamiarsa, kawéntenan luu ring Kota Denpasar kakantenang nincap kantos 20%, yéning saihang ring rahina sadurungnyané. Panincapan puniki kapanggih akéhan rauh saking luu sarana upakara ritatkala krama ngamargiang Rahinan Jagat Galungan. Limbah B3 Ketut Adi Wiguna maosang, ketahnyané ring masan COVID-19 rauh mangkin, kawéntenan luu rahina ring Denpasar kantos 550 ton, kantos 300 ton. Raris sasampun Rahinan Galungan, kawéntenan lelu nincap dados 780 ton. Majanten kahanan puniki ngawinang kawéntenan luu wusan Galungan tambis nyaihin luu ring rahina sadurung COVID-19. Kawéntenan luu sadurung COVID-19 sida kantos 800 ton rahina. Sampah-sampah daripada sisa-sisa upakara itu ada peningkatan kurang lebih 20%. Karena sebelum adanya musibah COVID-19, sampah di Denpasar volumenya setiap hari kurang lebih 900 ton. Yang masuk ke TPA 800 ton. Setelah adanya pandemi COVID sampai saat ini, nah, ini menurun 20%. Siapa yang sampah ke TPA sampai saat ini masuk 600 ton per harinya. Dengan adanya Hari Suci Galungan, ini kembali lagi, data di TPA, kami tadi sudah dapat informasi bahwa sampai saat ini, dengan adanya, apa namanya itu, sampah-sampah, sisa-sisa upakara Hari Suci Galungan itu kembali ke angka 600 ton kurang lebih. Itu yang kami dapat informasi dari rekan di TPA. Adi Wiguna ngawewehin, sajeroning utsaha ngirangin kawéntenan luu ka TPS wiadin TPA, paiketan dané mapangapti majeng krama mangda sida nglaksanayang pamilahan luu ring tingkat rumah tangga. Antuk luu organik sida kaanggén dados pupuk kompos, selanturnyané luu anorganik sakadi gelas plastik wiadin kaléng bekas sida katabung ring bank sampah ring suang-suang wewidangan. Saputra, Bali TV.